DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-Aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 4:45. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Hey! 47 minutos nakaligat sa tak ng alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa liwat mayong hapon na naman. Mayad nga hapon sa inyo tanan din man ka mga bahin sa nga kalibutan. Welcome sa inyo sa nga panatunturan Action Reports Afternoon Edition. Masulosobra sa kauras kapag waswas naman nato sa mga balita information. On the spot report nga igadulong sa ato sa mga ka-aksyon. Mayad ang tiyempo diri sa Bacolod City. Bisan pa nga mapaang-paang ang panahon, pero way kita nag-eksperyensya sa nga pagtupa o kung pag wisik-wisik man lang sang talithi umalin kay na sang aga. Mayara kay na pag tulo talithi, no? Pero sang hapon na, siguro mga alauna o alas 2, ang pagtupa sang makabig naton dabo-dabo. Dali sa sunad sa nga Bacolod, siguro dala lang sa pagdulod-apya man sa hangin. Inyo ka-aksyon na Marlon Genovea, yari kita sa Pizza 16. Sa bulan sa nga Marso tuwig 2021. Anong nadumduman nyo basta mo ni gani? March 16. Makot diyo na Aksyon Henry, ho? Isa ini mga ka-aksyon kabakabig signifikante nga bulan kag petsa sa maragtas ang Pilipinas kung sa mga kanta pa o kung surata sang Filipino singer, ang composer, aktor kag comedian, ang si Roman Tesorio Villame o kung mas bantog sa tawag nga si Yoyoy Villame. Ano gani iya sa ding ambahanon nga mayara sang lyrics nga on March 16, 1521. On March 16, 1521, No. when Philippines was discovered by Magellan, they were ang mga ka-aksyon naton nga mga millennials, why na sang ideyang kalabanan sila mo? so small Limasawa Island. Why sila balong sang March 16, 1521 gali? Masawa at noon,
Sang na-discover ni Ferdinand Magellan ni Fernando Magallanes 21 ang pungsod sang Pilipinas. by Magellan. Si Ferdinand Magellan They were sailing day and night. ang ekspedisyon ang pulo bala sa Humunhon sa Samar. Dito ni siya naglabot na kaaksyon. Si Magellan isa ka Portuguese nga nagserbi si Dalom sang hayahay sang pungsod Pilipinas haghari sang Espanya. Nagsugo din sa pagpalakaton sa tong 1519 halin sa Espanya. Agod himo unang-una nga paglayag sa bilog nga kalibutan. Ang nga sa nga paggalambiyong mga kaaksyon. March 16, 1520. Sakay sa 5 ka barko nga ang tawag sa nga sining 5 ka barko. San Antonio, Santiago, Concepcion, Victoria, kag Trinidad. May mga tinawo nga ang kanamuon na kaaksyon 264. Amo ni mga tauhan ni Limasawa. Magellan tawag sila sa ilaman daragat. Kung sa Tagalog pa. 1521. Ang mga pulo giningadla ni Magellan bilang kapuluan ni San Lazaro kagin angkod ang mga kadutaan para sa kaharian sa Espanya sa idalom sa ngalan ni Haring Charles I sang Espanya, si Carlos I. Si Magellan kaya sa nikaupdanan among ginasiling unang Europeo nga nakaabot sa Pilipinas. People met him very welcome on the shore. Marso 31, 1521 sang ilan nalabot ang Limasawa sa Leyte. 1521. Nagpatigayon sa unang misa sa papangunan ni Padre Pedro de Valderrama. Matapos ang misa napatindog sa isang krus ang mga Espanyol sa ibabaw sa isang bukid. Across the Nasaksihan din ni Raha Kulambo Limasawa. ang pinauno sang Limasawa Magellan landed in Limasawa at no. na kagang yesa ng autor nga si Raha Siyawi ang pinuno sang Butuan. They did not understand the speaking they have done. Jutay lamang ang pagmuno naton sa nga panatuntunan sa istorya ni Magellan sa Pilipinas. Malawig-lawig ang istorya kung isa sa hunta ubos ato sa nga programa. Did in Cebu. Kung balikan ta mag-aksyon, makasiling kita, makasiling ang makabati. Kaporte magali-porte ang papel ni Magellan sa to nga mga panahon. Kung maragtas ang Pilipinas ang istoryahan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una kita sabahin sang nano mga balita nga dapat ato sa di pagkatutukan. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Dugay-dugay ang moding una nato sa di nga pagkabalbalon. Standby, toto kamo diri sa Aksyon Radio Bacolod mga ka-aksyon. Ari na naman, tinero na naman isa ka persona sa isa ka lugar diri sa Negros Occidental. Ginluthang. Standby ha. Amo naman yung mga ka-aksyon panibago na naman nga kaso inisang konkremen nga pagtiro. Standby ang ato sa nga patrol mga ka-aksyon on the way na. Nagapadulong na sa lugar sa sinigid nga mga tirion. Ang inisal nga report ka naman naton mga ka-aksyon based on information. Naging palabot diri sa aton. May mga alas 3:50 ang takna subong lamang nga hapon. Nagasakay sa pick-up nga Nissan nga puti. Dinero mga ka-aksyon. Based sa palabot nga karagway diri sa aton, ara pa sa sulod. Sang ya siling dotdo kung pasahero siya kung siya mismo nga nagabaniho. Sang siling pick-up nga puti mga ka-aksyon. Ara pa sa sulod sang salakyan. Ang ining nga tinero wala gilang mamadugay sa isa ka lugar diri sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Tuman ang inig katralupang doon mga ka-aksyon. Grabe na rin krimen diri sa, hindi lamang diri sa Bacolod kag Negros Occidental, kundi sa bugos ka Pilipinas. Kaya kung madunuman naton mga ka-aksyon nagligad. Nagligad lamang simana o kung adlaw. O kung nagligad nga bulan, may ara sang datos nga gina-presentar ang Philippine National Police base sa record nila kung kanamoon sa mga crime incidents related to riding in tandem
since 2010. Kag subong nga tuig 2021 mga kaaksyon. Subong lang pag-umpisa lang sa nga tuig 2021 mga kaaksyon. Damo-damo sa mga krimen, riding in tandem. Mapati ka mo kang sa hindi mga kaaksyon, January 1 to Feb 17. Ang na-record sa opisina ni Senador Richard Gordon, mayara sang 55 ka mga riding in tandem killings from January 1 to February 17. Tini pa bagong shooting incident subong lamang hapon sa Sikalugan dari sa Bacolod City, Iho. Nga mga dugang na naman na sa record sa ato sa nga PNP. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pagkidibas sa nga balita mga kaaksyon, pagbalik tugot sa mga di pasahing nga salakyan nga makabiyahe sa sunod sa mga lugar nga sadto ginistrikto bangod sa COVID-19 aton man ni may himayon ang kapid nga probinsya nga among Negros Occidental kag Negros Oriental. Medyo nagbalubangian ang sitwasyon, no? Ay bisan pa nga nagatapik ako nagatupaday lamang ini damo sa mga boundaries. Pero ang tagsa ka mga residente sa gihapon ti mayara sang pagpangalagag sa pagbiyahe bangod sa obligasyon nga dapat nga magtumano nila, dapat nga ipresentar nila ang mga ginapangayo nga requirements antes tugutan nga makasulod sa probinsya. Ang banwa sa Ginobaan nga mo din katapusan nga lugar sa sorsang Negros Occidental, may mga barangay na nga lusot-lusot sa Negros Oriental. Sadto mayara sang pagkasirasang borders, mayara sang checkpoint nga strikto ginapatigayon. Pero subong mga kaaksyon, ginkakas kag ginhalog-halogan na bangod sa bagong abando sa atong sining gobyerno. Si Mayor Ernesto Estrao may tiyempo ta karon aton tinguan nga istorya. Depende na karon sa dalagan sa nga balita naton sa mga hapon. Ay balon naton kung diin nga lugar ang pwede na agyan sang taga-Hinubaan nga hilway makadiritso agud sulod sa Negros Oriental. Kag taga Negros Oriental naman nga tawhay makasulod sa banwa sa Hinubaan nga sakop sang Negros Occidental. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Salamat kidha sa mga information, no, sa ato sa nga Facebook live sa live stream naton. Salamat gid, no, bato na namon ang inyo sa information pahibalo diri sa amon sa isa ka lugar aron nagaproceeding na ato sa nga patrol sa lugar dugay-dugay, no, masigdal ang patrol nato na kung makaabot na sa area. Thank you. Ano pagidibas sa nga balita sa bahin sang lokal testimonya matapos turukan sa bakuna nga Sinovac kontra COVID-19, sunod-sunod nga testimonya ginpalayag sang pila sa mga medical front liner sa Bacolod kag Negros Occidental. Ini matapos nga bakunahan sang unang dose sang Sinovac. Ang tanan ang tuno sang palayag kumamatian naton, mas nagpaengganyo ini sa mga tao nga magpabakuna. Subong ang pila ka mga opisyal sa gobyerno nagasalig na. Bangod sa amat-amat nga pagdamo na sa makuludnon kag Negrosanon nga desidido sa pagpaturok sang sining bakuna agud awayon ang COVID-19. Hindi lamang coronavirus, kundi pwede man guro di madalahi iban pag-isa ng mga kagaw. Porte sikat subong yung coronavirus, kaya mo nang ginagabig subong makapamatay, kaya mong may pinagkadamo nga pamatay na nga tao dari sa kalibutan. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang sa Bacolod City Hall, una nga pagsinapol sa City Advisory Council para sa 2021 ginpatigayon subong adlaw. Ini nga pagsinapol ni sang City Advisory Council. Importante man mga kaaksyon nga dapat himuon sang pila ka mga opisyal naton kag pila ka mga involved nga sektor para nga maisang ila sa ring panindugan, maisang ila sa ring plano nga ipatuman ay patuman para masakayuhan sa Bacolod. Samtang sa bahin naman sa nga balita nasyonal, istorya politika. O sa mga mahilig mamantay sa updates politika, ag sa mga wala sa opisyo kundi ang pagmuno sa ngalan sa pila ka mga politiko nga nag-aambisyon sa pagkandidato sa 2020 tong eleksyon. Ari na ang inyo ginahunat. Amo na ini, balbalanay porsyon na kon matabo. Sa bahin sang nasyonal nga hugada, si Presidential Spokesman Harry Roque
Ati subong si Rocky nag-aisahanon sigurado gid. Nag-aisahanon si Rocky ay naka-isolate ini siya. Kay man nagapayo-ayo pa siya sa COVID-19. Nakakadto biya si Rocky sa Dumaguete City, sakop sa nga Negros Oriental, anti siya natapikan sa COVID-19. Sino nakatupad to kay Rocky dara sa Dumaguete? Dara sa halin, anti siya nagpositive sa COVID-19. Ang politika maka-aksyon, ini si Rocky nagsiling nga si Presidente Rodrigo Duterte ang hindi na magsuporta sa hindi na magsuporta sa ginaduso nga revolutionary government. Manining revolutionary government so sa tama ni ka debatable. Damo-damo mga ka-aksyon sa mga reactionist ni. Labi na gid kong mga inang may mga alam la. Kung ang migo ko pahambalon Aksyon Mar ina mga political analyst, abogado man or bisan hindi gani abogado, basta ini mga political experts, political analyst, papungkuon mo na sa isa klamisa, butangan mo apat bangko, apat sila, isa-isa na isa-isa na may mga punto na tanan. Amo na iya kasingke sa politika dari sa pungsod Pilipinas. Yang hambal ni Roque maka-aksyon si Presidente Duterte, hindi na magsuporta sa gidaruso nga revolutionary government gani ang 2022 nga eleksyon. Madayon! Oh my God! Madayon na ang 2022 nga eleksyon. Amo ning hinambal ni Roque kasunod sa rally nga ginhimo sa mga supporters ni Duterte. Nagligad nga bulan, February pa ni nga rally mga ka-aksyon. Ang grupo to Mayor Rodrigo Duterte for the President Movement. Amo ning grupo ang nanawagan sang revolutionary government. Pero siling ni Roque ang eleksyon sa 2022. Sa siling nga tuig mga ka-aksyon, partikular pag-abot sang Hunyo 30, 2022, may bag-o na nga presidente ang Pilipinas. Ang grupo ni Duterte amo subong ang bantay sarado sang oposisyon. Bantay sarado sang iya mga panguntra. Tangod magatapos ng termino ni Digong sa Hunyo 30, tuig 2022. Pero ang iya sa nga party mates mga ka-aksyon sa PDP laban, amo ning ruling political party ang PDP laban ang nagaserbi dara nga presidente si Manny Pacquiao. Amo ning nagaduso mga ka-aksyon nga dapat si Rodrigo Duterte, hindi si Sara Duterte kundi si Rodrigo Digong Duterte, kinaduso sa iya sa nga party mate sa PDP laban nga magpapili naman vice presidente. Pero nagligad tong presidente sa PDP laban sa Manny Pacquiao nagsiling siling away kamaya nagduso vice president nga kandidato si Rodrigo Duterte kaysa nung patihan tariman. Balaan talaga na mag-abot na ganyang filing sang COC. Filing sang Certificate of Candidacy sa bulan sang Oktobre na. Pero wala kahulugan nga ang kandidato nga nag-file sang iya sa kandidatura, naka-file na sang iya sa nga candidacy sa bulan sang Oktobre. Wala kahulugan nga amo na gidna nga posisyon ang iya sa nga papilian nga aman kadamo sa mga senaryo nga nagluluntad diri sa Pilipinas. Si Presidente Rodrigo Duterte naka-file na temprano pa, kandidato pagka-presidente. Why? Lain to nag-file una, di ba? Lain tong nag-file, kandidato presidente. Yatong una nga nag-file nga kaalyado yaman, gin-withdraw tong kandidasiya mga ka-aksyon, ang nagbulo si Rodrigo Duterte. Isa na presidente GMA, Gloria Macapagal Arroyo, sang unag silingman nga hindi na kung mapapili presidente. Igo umurahon maka-aksyon pag-abot sang filing sa COC. Nag-file sa kandidatura, dumaog pa. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang NTF naging rekomendar ang temporaryo nga limitasyon sa mga nagasulod nga OFWs. Si Roque nagpabalibad nga ipakita ang positibo nga RT-PCR results. Nga rason niya man nga hindi ipakita ni man. Kaya kung private ni siyang tao ni. Mas nagduda na ganang tao magamang plastadas ni. Una sa balita, una sa aksyon.
Si Roque gin panginwala ang alegasyon nga wala gina seryoso sang presidente ang epekto sang COVID-19 pandemic. Gina seryoso na sang gobyerno. Ay sino man abi ang aras gobyerno nga matapna niya yun ang COVID-19 pandemic naman. Samtang magalong ginhingyo ang bulig sa kapulisan para sa contact tracing. Alas 5:05 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Sana silintara sa atos rin nga mga late tuners sa mga bag-ulamang. Nakabukas sa ila sa radio set, sa ila sa monitor sa mga bag-ulamang naka-log-in. Nakasunod sa atos rin live stream sa YouTube Live. Dugay-dugay hagi na hulat naton mga ka-aksyon ang kompletong detalye sang sa panibag o nga shooting incident. So dito talang may isa ka persona, laban-laban lalaki ini, no? Hindi talang mapiho kung lalaki ini. Kay laragway para nakita nato gipadala diri sa aton sa isa ka lugar diri sa Negros Occidental. Nagasakay ara pa sunod sa nga puti nga pick-up, tinero subong lamang nga hapon. Ang patrol malapit na lamang sa area. 5:06 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sige, Action Reports after Ubinison. Ang first batch sa ato sa mga commercials ibo-bo tarang. Ay timing ganda base kung makaabot na ato sa mga patrol balbalon tarang detalye sa balita sa isa ka lugar dari sa Negros Occidental. Standby! Para sa heavy-duty nga hulugasan, mag-Smart Dishwashing Pay. Okay, dari kita di paranohon ta mga gabaritor sa ato sa nga live stream ho. Elizabeth Malakagamala. Good afternoon, Aksyon na Marlon. Keep safe. God bless everyone. Okay. Si Andrew Juanites, Andrew Juanites. Good afternoon, Aksyon na Marlon. Araman si Robert Roma. Good afternoon. Salamat. Okay. Si Yvonne Bueser. Good afternoon, Aksyon Marlon. Dan sharing. Salamat, gid. Si Krisha Blas. Mayang hapon. Alexa Fuentes listening and watching. Nida Bilyote Olarte. Good afternoon, Aksyon Namar. Have a blessed afternoon, everyone. Michael Singo Lamayan. Monitor lang kami sa may alihis, Bacolod City. GSL Franco Megintiro Dri. Okay. Aranada amon na patrol Ma'am GSL. No? Lapit na lang padulong na. Jolie Militado Patrimonio. Good afternoon, Sir. Abaw, waay na gid bili ang kabuhi sang tao puro teruhay tungod sa drugs. O kalabanan gid man illegal drugs sa mga kakson, ginaangot sa illegal nga droga. Mary Joy Camero, good afternoon. Pedrinya Ironman, always gid kapapili ako sa barangay Handobaran, Zone 6, Gabonitor sa Aksyon Radio. Aragid ang Iloy ko, Mama Judith Masing, may Tikboy Atoy Salazar. Edgar Pilayo, good PM, Aksyon Marlon. Araba si Rumi Agsam, Imbong Dio Campo, good PM Aksyon Marlon, kami di sa Maaw. Okay. Pedrinya Ironman, God bless, idol. Kag sang migo ko maghambal pamatigid sa iwo edition. Si Ronald Salvarita alias Kokoy kag bugos ga puwersa sang Black 3. Never say die, especially sa amo sa ring Madam MJ Kali Baying. Salamat. God is good all the time. Homalumira, good afternoon. Nora Villalon, hello, musta kay Rosalinda Villalon sa Victorias. Umuulan dito sa NCR, halong kabada, salamat gid. Oh. National Capital Region, nagaulan. Oh. Lisa Joy Ilon Amoroso, good afternoon. Nora Villalon, masaka tanay liwas babaw. Nora Villalon, good afternoon, stay safe, salamat gid. Oh, okay. Nanaog na basa. Okay, si John Marie Radok, good afternoon, always watching FB Live sa Banwasal Castellana, God bless. Si Pelton Lipura, Aksyon Marlon, monitor lang ko din sa Pasay City, God bless, Aksyon Radio. Ryan Cesar Borobeo, hi sa Borobeo Clinic sa Banwasal Hanigaram. Thank you, good. Okay, balikan, iban dugay-dugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami.
Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod... Naroon ang balita! Aksyon Reports Afternoon Edition. Mga busing nakahibalo bala kamo nga ang alas 5:13 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon hens, nagsignal lang ato sa nga patrol. Aran na sila nakaabot sa area. Ibalaon ta mga ka-aksyon ha. Ang detalye sa nga balita, angot sa isa ka tao naman, tinero samtang nagasakay sa isa nga pick-up nga puti. Lapit-lapit lang yung maka-aksyon dari sa siyudad sa nga Bacolod nga area.
Kung basihan naton mga ka-aksyon ang record sang Philippine National Police o kung PNP, first month sang 2021. But sa ringon bulan lamang sang Enero sining tuig 2021, 114 ka mga krimen involving suspects riding in tandem on motorcycles. Amo yung na-record sang PNP. Amo nang gin-disclose ang opisina ni Senador Richard Gordon sa ginpatayan nga Senate Blue Ribbon Committee. Nagligad nga bulan. Ari na nga ito sa nga patrol mga ka-aksyon. Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan, kamusta na sa mong area? Aksyon Solo kag eksosibo nga nagareport ng patrol diri mismo sa area sa nga Purok Valero sa diri sa barangay Maaw, Surad sa Bacolod. Ining area ko sa rin nagluntad ang isaman ka shooting incident sa namang hapon. Yes, Aksyon Mar? Maaw, Bago City. Surad sang barangay Maaw, Surad sang Bago. Okay. Sining isa ka shooting incident nga nagluntad sa nagdamang nga hapon diri mismo sa kilid tinamang samtalan. Ko sa rin ining isa ka lalaki nga ginluthang nagamaneho sang iya isa ka pick up Nissan Aksyon nga pick-up. Nga plate number FGW297. And then, siya ni ang driver, no? Kaya tiyari siya nagapungko sa may driver's seat Aksyon pero iyang pick-up may mga karga dari nga mga container. Wala pa nato na iba daw sinunod sa container nga ini Aksyon Marlon. Sa sining nga material na Aksyon, kung makita nato dari sa area, ining lugar ko sa din nagluntad ining shooting incident. Kung halin ka dari sa may Surad sang Bago, Aksyon ito yung patro, dari kami nagbahis sa may area sang Sumag. Parapot kami dari sa may Dulaw, pakato dari Aksyon sa may Bangga, Maaw. Halin ka diri sa may Bangga, palusot na sa may Maaong area, pilagi lamang ka metros ang kalayoon sinidri sining shooting incident na nagluntad lamang sining hapon. Ang salakyan nga sang puti ko sa insakay ining ginluthang sinig lamang hapon ang direksyon halin siya sa may Maaong area, pabalik na din sa may Bangga, pasudad sang Bacolod siguro Aksyon no? Kulang taon naton may mga igo ining salakyan. May mga igo ini sa Aksyon sa windshield, no? Kundi abi sa may driver's seat dampe, may mga litig pero hindi na tumaisip, mga isa, duha, mga tatlo, siguro kabilog ining igo. Kag ang sang yung kalabanan gid sa babaw gid nga porso, no? Sining bintana. Okay. Sang iya nga salakyan Aksyon Aksyon Jan, ang victim ara pada. Exactly, bago ko lang ng balakson mo, ang lalaki, ari pagyapan ng pungko, no, sa may driver's seat, ang iya ulo nagahilay, no, dari pakadto sa may passenger seat naman sa tupad niya, pero maninag nato ng ulo sining ginluthang dari sa may windshield sang iya salakyan. Ang salakyan Aksyon mo nagasignal pa na dari sa may parks, hindi sa park side do pa-right balang signal Aksyon Mar. Sining maturo wala kita kabalo kung nabunog ginilaan ang signal sining salakyan o kung di pag-abot sa mga otoridad. Pero na-preserve sa gyapon ng area kung ang taon naton mga ka-aksyon ang police line na ginpalibutan ning lugar. Dari nga area Aksyon Mar, wala man kita manakitaan, dari nga mga nagkalaptab, dari nga mga basiyo sang bala, no, sang wala ko ba ito, hindi kalibira sa armas lothang, pero i-check natin karon base digto bala sulod sang salakyan mismo. Though nga may pamilya na dari sa lugar, ang ginaligar bata, sining persona nga ginlothang, nakabot bago ginlothang, pero ang pamilya, o kunining bata, kag ang pulis na nagpamaribad pa nga magpagwa sa impormasyon, may kang tanan sa ngalan, kag sa address mismo Aksyon sining ginluthang sinig lamang nga hapon kay ting ila diri nga luyag nga makompleto anay ang detalye sining kung paano gid bala kay may balog mapaybalog sa gusto ang ila mismo man nga pamilya antes Aksyon nga mapalayag no sa media. Ang suspect hindi pa nato ma-identify kay ang pulis wala pa nagpagawa sa impormasyon kung bala ano ang ginasakyan sa mga suspetsado kung ginbantayan ang idesya o kung Aksyon kung may ara sila runaway vehicle no nga ginasakyan ining mga suspetsado sa likod sining krimen Aksyon kung lang taon naton diri sa lugar area diri mismo napit naman to skillet ba tayo pa to ko diri kami sa area hindi kami kapatunga ginagsan pero malapit-lapit Aksyon dyan sa Laragway sang ining victim anong plastada yaga doga no sa gatanga sa ano naman actually arigi ko sa tubang sang salakyan no diri sa tubang sang salakyan Aksyon
Diri ko sa tubang sa salakyan mismo, kung makita naton diri, nagatungko sa driver seat. Okay. Tapos di ba la may ara dira sa uluhan dumping nga daw isa pa ka extension nga foam. Nagano siya diri sa nagahigda o kung natumbang yung ulo diri sa may tuo dampi. Nga daw nagatanga sa Aksyon Mark kasi wala na to may dapatan ng iyang nga ulo. Naganganga ining lalaki. Wala makita gani may makitaan pa nga pilas abi kon diri sa ulo niya base siguro sa lawas may mo kay hindi pa nato mapalapitan Aksyon Mark sang husto ining aton nga area mismo diri. Ang igo sa may bintana isa lang kabilog pero diri sa Aksyon Mark dampi sa may alabrihan bala no sang salakyan. Dampi sa lang gid kabilog Sa driver side man. Sa may driver side man pero babaw biyang ang babaw be check to be ang babaw lang ayon sining bintana may ano lang no may litik nagkaralitik Aksyon Mark do not sping bala ang puntas sining bintana sang driver side mismo Aksyon Marlon. Why gid Aksyon dyan pamalay no? Kaya layo sa pamalay da? Kung ito diri sa lugar mismo, ang panimalay, may man, pero mga pilaguro ka metros ang karayon, mga most probably, gadagan, pero mga 100 meters ang karayon, ikating eksenas ng krimen, dito sa isa ka puloyan, malapit diri sa lugar, sa halin sa may maong area. Kapag ka naman dito sa may proper, o sa may banggabi, no, nilulutsan, mga most probably mga 200 meters ang karayon, kaya kabaro ka ang magtimbang abahin sa kilid sining dalan mismo, bukan na Aksyon Mark. And ining katubuhan, napangtapas lang tubo, bago pala niguro pang tubo, kagpang tanom, so tanto, hindi pa sila tag-as, gid. May mga hilamon sa kilid, pero hindi tag-amo man sila kataas, no? Amo na sa Aksyon dyan ang lugar kung ginitawag nga crossing mining o kung bangga mining. Yes, crossing meaning, amo tong balatong kaina, hindi ng purok Aksyon Mar, no? Pero sa ako pa rin sa barangay Maaw, surad sang bago Aksyon Marlon. Gets sa kanila ton base ba mga opisyalis sa barangay nga ari diri sa lugar bisan kagawad nga makatag sa ton sa mga initial nga pagpayag kung sino mga suspetsado kay ti wala pa gid ta man natumod kung hindi ba makatag pagit ang pulis no sa mga impormasyon Aksyon Mar may angot sini diri kung ang taon naton sa may area mismo bisan ko na ni base riding in tandem o kung na bala gintambangan ining persona lalaki ni siya no kumpirmado nga lalaki and then ang ginaulat na rin nila katapon na naman liwat Aksyon Mars ang scene of the crime operative o kon soko nga mo ni makakantak sa nga mas maidid nga investigasyon sa nga nagluntad nga shooting incident sa lamang hapon Aksyon Marlon. Namunuhan Aksyon dyan ang family sang victim arat na da? Namunuhan kay medyo wala kami diri signal sa lugar. Sa ulunhan mga tao ka tinumpok to ho? Aksyon audible ko mabatel pa yapon. Okay, go ahead lang Aksyon dyan. Yes, no. Kung makita rin natin sa area, damo ganit sa mga tao diri sa palibot na nagpadulong sa lugar. Pero kahalos kadamaan do, ay gid may na no kung hindi sila makatag sa pagpayag Aksyon Mar, may kang tanan sining nagluntad nga shooting incident sining hapon. May ginali sila sa dalom sining salakyan ang pick-up nga puti. Base na may mga recover to sila nga mga basiyo, no? Aksyon Mars na kalibre alamas na tanga nakuha diri sa area mismo. Check tabi, maturot matiyog kami diri. Kay kabud dahil sa among sitwasyon, kay hindi magpasugot ang pulis nga mag-transfer kami sa isa ka area. Kay ang gusto diri nila, ayo abing pamilya, no? Aksyon, for the meantime, gaan sila sa ligwa, no? May angot siling naglutad yung shooting incident and na-intindihan man nato ng ilang diri nga posisyon. Pero mo na ito kaniyang bago ginamang ining nagluntad abi nga insidente daw halos no madamo nagit ang nakahibalo sa Aksyon Mar. Ang ulo na ginano nato no ulo naton sila na makatagsaton sang queue o kon signal kung makatag na sila sang pangalan sa mga persona nga sining persona na doon nga ginluthang tagang pinakaulihin nila or latest nga investigation Aksyon Mark. Aksyon dyan kung direksyon ang paghambala naton din ang padulong ang direksyon sa sining pick-up Aksyon dyan? South, North, Central? Nasiling ko na Aksyon Mark kung ang North Bay aton ba siya dito sa proper sa barangay Maaw mabalik kami siya sa may crossing meaning from east going to west direction na ning iya ginausoy. Okay. Aksyon Mar, no? Halin sa bukid, pabaybay nga direksyon. Yes. Okay. Doon mo na. Correct. Bukid pabaybay. Kung sa tumatag pa naman pag diri sa area,
sa ko na lapit na kini sa may likuan dampe dere no sang crossing meaning amo ning lugar. Wala pa gid opisyal kagawad, wala sila. Si Kapitan Jovito gahaton wayda aksyon na diyan gintiwaan ta man. Wala man. Gintiwaan ta yang cellphone number di makontak no si Kapitan Jovito gahaton mas yara madasa. Wala diri sa area. Aksyon Mar no. Actually, ari dari ang pamilya. Tiyamo. Sa kabilog eh. Mga mo na prostada, aksyon dyan, do, na saan dalawang sa ospital? Most of sa madalas sa ospital. Kaya ang bate ko ginaulat rin na lang katapos ng scene of the crime operative kung soko na naman yung makadto sa lugar, no? Abot rin sa mga kawag-kakandak sang mas maidid sa investigasyon na may angot sa ng isa ka pagpanglupa na naman nalguntad sa may sulat sang bago. Kung madumduman, actually do kagabi may isa pagkikilalaki nang naging lutang diri sa bago eh. Mga pasado pala sa ang taktas ang gabi, pero sa naton ang kabusan ni Palvio sila naguntad nga sulat incident production mar. Pero ini naman niya karong hapon, pinasa ini kaya rin naman sa kilitong dalan, gusto rin lugar ining kadamo, git sa managasinong balik, masalakyan, basta mo sining mga panyampo, aksyon na Marlon. Kung magkano ba natin diri sa lugar, wala ka na opisyal na no? Kagawad, wala kagawad. Why, good? Si Kapitan wala man. Wala man, no? Gawala to lahat dito para mga kuhaan, diba sa statement, pwede siya naksyon mga malapit. Wala ka din mo malapit na balay, no? Tanto, kami dyan lalayo, gano'n din mga puloyan. So, di siya nagkuhaan na ito, pagkaya may imuubla, wala din na mapatian. Kaya ka na ba, nagagaripi, mga, nito, katabuhan, na dyan magtimbang, na bayan sang dalanon, aksyon, Marlon. So, nagsabi na kayo na sa pick-up ng mga kargada, itong mga container, no? Ay, dito ko na itong unol sa container, aksyon, Mar. Nga karga, siling salakyan, abis, no? Siling pick-up. Even suspect ng tani, kita lagi na makatumod pa sa siling materien kung ano mga suspektado, kung wala riding ang tandem o kung may salakyan na ila nga dala aksyon anyway, ang pamilya aksyon na dyan na mo wara daw hindi gid bata pa lang dibe. Bata ya. Hindi naman serya ko kaina ang police nga investigators ang bago. Nagayang bata gani nga hindi lang anay pagpangalanan, no? Kay ti ang ila diri nga ginadumdum ang pamilya bala action mars sa ning lutang nga unahon ta rin nila pabalo, no? Antes na naton nga mapalayag ining sitwasyon diri mismo sa lugar action Marlon. FGW297 Foxtrot Golf Whiskey FGW. Yes. Okay. 297 amo nang plate number, no? Sining selection action mo. Anyway, check tabi kung si patang wasi ng kinano to wala nga mga info. Kay gin pa check pa sa piyak nga portion si action pa panis. Ay ko sa tabok pa sandalan kay puro tayo gadigad ko para bala mas makita nato ng sitwasyon diri kag mapasara to ng kilid naman na view. Kay hindi nato mapalapitan. The reaction may bala sa mga ang bintana, diba? Dark, di ba? Ang iyang blinds, dito hindi nakitaan dito sulod sa salakyan. Pero kung nagasugata ka sa iyang windshield, the light lang sa action Marlon, hindi siya pareho. No? Kung makita sundan sa emo sa nga live video, why man gani igo sa bala sa portahan, yung nga bla, no? Sa kristal ng igo ya. Sa kristal isa kabilog pero lapos guro na action mo. And then pagid sa mga edges bala ang punta siling bintana may mga pisping, no? Nga doon na naog gamay. Basta ba us ni guro pa naog action mo ining bintana. And the rest wala naman igo nga iban. Ibisan ganun sa may likod siling likod ng pertasan sa lahat wala man sa may mga iko. Dari sa may windshield wala man sang igo sa body parts ng salakyan wala makita man nakita diri nga igo sang bala abi ko na inagihan action mark sang pagpanglutang sa nga hapon. Sige, ason dyan. Standby lang ha kay balikan ta lang kada dugay-dugay minutes lang balikan ta dugay-dugay kay ginulat ay soko na lang di ba? Most of action mark, no? Ang soko din palis bakulod pa. Most of it grabe sa nag-Occidental Police Provincial Office. Dito action dyan sa Victorias to, pagkanto naman to, soko to, bakulod. Halimot to bakulod ang soko.
Ato sa Victoria sila, oo. Dira, laban-laban, ti sa Bacolod, managuro mahalin soko. Yes, kita isa lang action, may crime laboratory. Okay, sige. Aksyon dyan, ha, balikan, duwe do guys, standby. Yes, mula tulat pagkadali sa area, medyo wala talaga na ito ng soko, action na nakabot sa Excellence Agreement. Sige. Flash report, gikan sa patulang paglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 5:29. Magkakalap. Okay, balikan ta ang pag-acknowledge sa ato sa nga mga nagabarito sa live stream. No, hindi ka mo magkuha na kay balikan ta duwe ato sa nga patrol kay ginakuha ta ato sa nga commercial, okay? Sa ato sa nga live stream, okay, si Pelton Lipora sa Pasay City, o kung Pasay City, Pedreña Ironman, Marlon, daw wala na untat ang Tenrohay, Marlon, ga-untat man na, galing inadlaw lang. Banoy Bahande, mayong hapon ng Marlon, gamonitor doon sa Meporo, Kabukiran, Barangay Takuling. Dinis Richard Tibor Roma, watching live sa mayong hapon sa mga taga Pinalsalan, San Enrique. Jenny Solgon, mayong hapon ng Marlon, Jocelyn Libon Despojo, mayong hapon. Pedrinya Ironman, kahapos lang sang ilang bawi sa kabuhi sa tao, gen pahulam ka Ginoo sa aton. Numantani Aksyon Marlon, Marlon, ang kalain katawo kag naobraya na nga sala dapat ani hindi siya pagpatsyon kag tiruhon lang ang Ginoo gani sakripisyo sang aton sala dapat ani kabaloman ta magpatawad. Okay. Si Melvin Peñafiel mayong hapon. Sorinya Villarin Nalin mayong hapon sa Marlon. Okay. Ang mga tao, mga persona makabitbit na makadala sang pusil armas luthang dapat nabalatani nga may mga kapulisan naman ang mga dalanon para mahagan-hagan ang mga krimen o pagpitanay, pagtinerohay. Okay, thank you. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-Aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is... Aksyon Radio Philippine, Standard Time, las 5:36. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Sa mga high blood, sa mga diabetic, aton ginarekomendar
gihapon Aksyon Mar nagapabilin diri sa lugar mismo kung makita naton wala pagid din na tandog no ang pinaka-dring sitwasyon sa area na palibutan sa gihapon diri sa police line ining salakyan no isa ka Nissan Navara LE Aksyon Mar nga nagsang protect sa ring sa gihapon sulod sa ring salakyan ang lalaki nga ginlotang sa lamang hapon na mga impormasyon kita nga do related ini sa isa ka construction firm ini lalaki abi nga ginlotang sa lamang hapon Aksyon Mar pero ini for confirmation pa man no bisan pa nga may ari diri nga isa ya ginakabig nga bata sa lalaki pero ang police mismo ang nagahambal nga hindi na magkuha sang impormasyon sa ila bisan sila Aksyon Mar ang police hindi pa nakatag sang statement base dito kaya kung malabot naton ang linya sang hepe sang Talisay City o kung sang Bago City PNP Police Major General Batusan base may makatag sa initial nga impormasyon Aksyon Mar wala man nasundan info o kung taga-dira na sa o kung taga-ibang nga lugar? Ang informasyon hindi siya taga-diri sa Bago Aksyon Mar. Taga-luwas sa siyudad sang Bago, pero diri sa I think may trabaho sa may siyudad sang Bago Aksyon Mar. Ang informasyon natin di papauli na nisa sa ilang mismo nga lugar. Kaya halin nisa sa nga trabaho, doon diretso sa Aksyon Mar Contani, no? O galing kay nagunta din yung shooting incident sa nga po, hindi pa nila matumod na identify, kinaparaton kinakulit din ka polisan nga makatag lamang isang statement. O bisa na mga pagmuli sa palibot nga pumakota naton yung isa kalupok, abis ang bala, dawala mas naman ang batian Aksyon Mar, na amo na tugtog sa alin na lang nila na diskabihan, nga may sabi ka lalaki nga ginlotang, o kulit sa kasalakyan diri nga nag-signal light, pero wala nagalakat Aksyon Mar, and then may igo isang bala diri sa iyang passenger side, no? Sa may bintana, sa passenger side Aksyon ang Marlon. Kung i-check natin diri ang kabaw sa nga polisan try natin labot diri ilang investigador sa Bago PNP pero hesitant pa siya no kung hindi ko siya kata sa kapit ng detalye mga Aksyon Mar nga ginakakompleto pag nila ang ilang interrogation nga ginahimo sa bahin sang pa isa diri kay mata nga gina-identify no nga mata radio Aksyon Mar sinong persona mismo may ginapabangita pagid sila wala labot sila of course dapat man diri ang mga kapulisan sa paglabot abi sang scene of the crime operative o konsoko sa may lugar ang ginagawa sa buong sang investigador gina-contact nila ang pamilya mismo sinong gidlatang no amo na nang ilay diri ginauna Aksyon Mar may inuba si makabot diri kabang sa lugar gilagyan ining pamilya dito natin pero makakuha kasi diri sa investigador sa area pero base ang city police no sang police station nga natungdan ang isal na kay according diri sa ila may napalabot naman nga impormasyon Aksyon Mar dikto sa ila mismo nga talatapan no kung makita mo diri natin sa lugar ining lalaki sige apon tara pada sulod sang salakyan may mga pulis nga naga-cordon diri sa palibot nalabot sang police line dito sa may kampo ayon na ginantaw to sila kaya sila na nagtarabog abing slag o konbasiyo sang bala nga sang wala pa patuloy nga armas sa Aksyon Mar diri sa area ang pinag-check nila diri bisan gani nga nagpalapit diri abing nga kakilala sa mga persona do wala pagidman at pagdagsa mo tinong exact na ginamang sa amo to isa kalalaki nga ginaulos storya subong sang katapos sang kapulisan diri man nga sining hapon actually tabo ning shooting incident mga 3:30 last kasi nagjantak na sining hapon and then nagresponde diri girayon ang katapos sang kapulisan sang Bago PNP kag amo na ning sitwasyon sa area tutugagin kordon na ginamang nila Aksyon Marlon i-check tabi kung may ari diri sang malapit no diri sa Piakwa tabok ko lang kabod na magtabok kay kadamo sa mga silang bali nga mga salakyan highway Aksyon dyan no highway mo siya diri na do national highway bala national road diri ang mga tracking diri ang mga bus no diri ang mga tricycle motorsiklo diri ginaglabay mga pribado nga salakyan halos na Aksyon Mar diri ginagalabay sa atong ginakamtangan ang Bago City nga patrol ari nakabalik sa area may gina-follow up diri Aksyon Mar no pero mali pa doon nagpalapit pa doon sa may lugar mismo din si ano man si patang ba si maka-assist sa Blasakon kaya na try din naman Aksyon Mar sa mga panimalay dahil lapit sa area base ko may nakita sa lang kurampad laki na tao mas majalala diri sa lugar
Pero try na po, labot kung naid sila labatian, no, kung pila kalutok, yung labatian aksyon mga, o ba sila yung mga initial, diri sila nga informasyon ng tipo mismo, no, check the base. May mga panimalay pero ang iban, hindi ba naghatag sa statement, no, nag-interview pa to, ang timing man, pag-abot rin natin sa balay, gina-interrogation ang pulis No, at hindi na makita ka, sulod rin sa balay Aksyon kaya nag-conduct man sila rin sa interrogation rin sa area, pag-abot natin, no. Anyways, diri kung sa piyak mag-abot, gilayo na gid, no. Yung try natin rin lakat na layo na, yung dito pag sa piyak Aksyon na medyo malilay ang distansya. May nag-abot rin sa ka-pick up, i-try na kung check amo na gano'ng himata, no? Pamilya, no? Kaya dlagan sila Aksyon babae, sa kalalaki, sa kalalaki, yun ang panahog sa salakyan. Ngalabili sa lugar, no? Lalaki nga naka-item na t-shirt, and then may babae Aksyon nga naka-blouse. And then, nagwit-wit sa nga doon handheld radio, yun yung lalaki, no? May mga nag-timbre Aksyon dyan sa aton, dari nga may mga mensahe nga ginapadala dari sa aton angot sa identity siya na sa lugar nga ginapulian silang victim, pero di hulaton tang ato sa nga pulis. Yes. Actually, nangyari naman kami dari doon lugar, pero ang in terms of tutod nga ngalan, wala pa ginatag ang pulis sa aton sa ngalan silang persona Aksyon na aking lutang sila mga hapon. Ang lugar ay dito kung proper dari sa timbre dari actually dari nga timbre dari nga lang nakuha natin dari nga informasyon saan pa kita istorya sa pila ka mga residente sa mga lugar Aksyon so may nakabot dari tatlo ka mga balahi tapos isa ka lalaki sakay sila sa isa ka pick up no Aksyon pero ikaw palang gapon ikaw palang gapon da. Yes, sa mga matinahan, top sa mga matinahan. Sige po, kita dari ang solo kaglab nga nag-report dari mismo sa area, eksklesibo, no, sa may Pork Valero, sakop sa barangay Maaw, Surad sa nga Bagop. Kabalo ka sa tumapagpalamati, medyo magulugudlay na ninyo ng mga kaso, na makagada yung informasyon, kaya ining area nga daan na do ka ligwid nga lugar, ibigid sa mga ligwid na lagyan, yung sa salakyan, galang kaya ang mga nakakita gadismo, kaya ang mga malapit yung mata, hindi po itan to mo sila makatag sa informasyon sa atot, kaya mga autoridad na ka-Aksyon na angot sa nga naglintad nga shooting incident sa nagkidamang hapon. Bisa ng polis nato, hindi pa kita mo na tanto kakompleto ang nila detalye, kasi kaya pang nag-hapman, dito na sila nag-elo istorya sa may mga panimalay nga layo-layo dito sa lugar, mga most likely mga sort of 100 meters ang distansya gikan sa crime scene para base pa naman na tipon sa mga informasyon kaya wala kami tikuhaan nga daan sa ginatong natin ng mga CCTV camera nga nahimo o di makabulig no sa ning insidente. Actually, maging tasa doon sa akong information from, yes, amo na ang investigador si Police Master Sergeant Provincial Tamon. Tam, wala pa. Hindi na ko na. Si ano lang ko lang. Okay. Sige, contact ko naman, sir. Negosyante ka lang dyan? Yes, ano na siya sa quarry, bala? Quarry, Aksyon nadirig sa may bago. Nakadura na siya sa may Surad Sang Bacolod, ining Naraki. Aksyon na Marlon, ano, actually, ining iya, dari nga quarry, information natin, dari lang sa may uluunhan, no? Mga most likely, mga 4 or 5 kilometers away, gikan dari sa area mismo. Aksyon mo, amo lang yung problema, kay ang police natin, sila nga matringon na blanco, pasag hapon, sila nga nagluntad nga shooting incident, aksyon mo, nakon na, introspect ang ating pag-hambala na. Try ko beso kataon, talo pa, ang investigador, Drake, kikilagisiyasan to siya. Isa nakatagsang statement, para investigator? Sa may piyak. Bago PNP ng investigator? Ako na? Bago PNP, investigator? Yes, si Tamon, ari, yung siya. Para sa? Oo. Duka-duka kay ang information maraton dahil nag-contact si Police Major John Batos Batusan
Okay. Dili na lang sa area base dili ko lang madugay nakakuha sa written statement kay proceeding siya sa area action man. Diri mismo sa may bahin sang Purok Balero sa Kopsang Barangay Maaw syudad sang Baco. Ayo alam ba si Kwan, si survey pa si Kwan makahatag sa nisya lang. Gani sa tamon ay check ko ba. Data ako sila kay napalis na ako nga gina-ayo galing kay hindi ko siya makatag sa statement. Kaya nila din nga plano kung action. So, di ko siya pinasa hindi rin lang ako rin, ba ba? Sa pader, ano na, Purok Pader? Purok Pader, oh. Kwari na siya? Kwari, oh. Ano na sa iyak, ano nga kompanya? Yan ni Malat, eh. Iyagit? Oo. Dugay na lang kwari? Mga 3 guro ka. Dugay na, eh. Mga pila na kayo? Ano, 4 kami lang guro, ay. Inyo manada ka magobra? Ako na lang jagat, eh. Meaning, nung dugay na nada sa nung katrabaho? Oo, eh. Dugay. 4 ka to, eh. Sarang-sarang man eh, kay pag tugod na da, siya man na da ang gadulo-dulong sa aming todo. Buti naman dito pa na salin? Nakapuli na eh. Papuli na siya tarin? Oo, papuli na siya. Okay, so dito salin sa may babaw gali? Dito sa pare. Pero sa lang ginamagbiyahe, sa lang ginisa? Natabuan ako niya kay kung gusto daw, mga kami kung gusto, hindi man kay... Kung gusto rin ako di, kaya ato pa na to. Kaya kung gusto siya man nagkatakla di. Buti rin mo, timing nga lang siya lang dito sa subong? Oo, siya oo. Pero yung sir, ang ihalin, gid man na, alin dito sa kwari, amo ni oras? Hindi, raga pa na ya. Sa ugto na ya, puli na na siya. Kaya pagdulong na ya, puli na sa dayon. Oo. Galing kay subong, ano, tabo nga doon nakapunan, sa nga? Kagina pa ni ko na natabo. Oo. Mga pasado las 3, alas 3. Guro? Oo. Digto siya, alin sa inyo babaw, nagdulong mo sa krudo? Dito na sa ganin, nagdulong mga puli na na. Buti na nakargay na, wala na unod yung mga krudo. Unod, wala na. Everyday na siya galakat, adod to? Kung gusto, kwan man, palat man. Oo. Eh, kung magdulong sa krudo, tagduwa ka daw, man sa makataklad naman. Buti nga ikaw kadya lapit, kadya siya, kay gopod ka siya. Oo. Kamusta man, wala man sa may ginistorya si mo, nga doon may ginaano sabi, pinakulbaan sa? Duway man, kay kagina, way kami kaupdanay, kay ang bata ko, nagdulong magkukwarta nga, mapa-hospital, kay check-upon man kamo, kaya nabali, muna nga way kami kaupdanay. Pero saan kayo na, nung timing, pagkadto ito, wala ka to gali? Way, kung nagtawagan na kami nga duwa, nga madulong sa ko, daw tayo lim ko, makuan makumig, madulong mo. May tawag mo siya? Oo, miguhay, mig lang. Buti mo bisan amo mo siya, tawagan na nyo, doon ka endearment, nga doon ka casual lang yun. Oo, mig lang na yan, Oo. Nung pero before, saan kapdanay ka mo, wala sa may ginasugit siya mo nga, doon ka may pamahog siya? Duway man. Wala man. Tapos, dikto bisin nyo, nung kagobra ka mo, wala to may nag-suspect. Way na daya may nag-akuan niya. Oo. Ano ko nung nabatya mo? Ano ko nung nagtira, riding? Way lang ko na. Okay. Pero anong pagkakilala mo siya nung buot? Buot na ya, way na ya problema ya. Oo. Wala man sa naano daw sa inyo mga empleyado ya? Way. Oo. Tapat, wala ka tayong updanay ka mo, no? Oo. Nakibot ka lang doon amo. Tiga na yun, pabalo lang kami gina, tas morsya nga muna na aksidente sa kuno. Tinang nagaw mga medyo. Oo. Nagabot niya amo na. Amo na lang, Leo. Pero nasulod na, lilinga pa sa sulod na. Hindi ka man da kakuan kay hindi mo man na matandog da. Lilan daw eh. Oo. Damo ka man yung daan ng empleyado. Yaman da nga may ginano. Mga pila ka man nakabilog, no? Kadrio, duwa ka operator. Isa ka driver. Duwa ka maintenance ko sa dalan. Kag ako abi. Balianin kami na da. Baling kwari nga ninong. Dali lang gina sa bago. Ginapang distribute ang mga produkto. Hindi. Dala na to sa kansilayan. Mursa. Mursa o. Napad ka isang area of ano nyo man, operation nyo man. Buwa. Tapos yung mga equipment, mandala sa Oo, duwa ka bilog bako da. Grabe, dugay na galit sa sir. Ano nadulungan niya, Krodo? Okay. Dugay na galit sa sir ka trabaho. Di ka mo, mo naman tabo subong, ang diri sa area, kung taon ganin nato, nung isa lamang kaigo, no? Malapitan. Lantaw ko, isa man kaigo. Ibot lang gid ang even ang yahay mata, gin pabalo nyo na lang. Ato to. Kamo na lang mag-informa sa ila. Upo kami ganin sa bata, ya pakadto de kay may nagkuan na aksidente kuno sa papa ya. Kasi simple lamang gali no sa ilaman no. Sige. Isa ka trabahante diri ni Aksyon ma. So bali quarry operator ng victim. Quarry operator siya. Sa may padre, sa may babaw ulunan pag reduction ma. Bali nagdulong gali sa Sangkrodo dito sa ila sining sa area sang quarry kag manugpoli ni sa katuan isa Bacolod eh.
Yes, managpuli na sa Bacolod. No? Ari nakatapos ang Sinagakan Operative. O kono Soko, nakaabot diri sa mga area. Sining mga tunion, nakaabot diri sila mga around 5:50 no, sa hapon aksyon mo. So, hapon aksyon mo. Maibog lang kita masaylo kay ginapalagahan nila na ining police line. Mga transfer kami action mo kay medyo palabaan rin nila ang police line sa mga area sa mga tinion. Kung natin natin sa Gapon nagkatawilin ang sitwasyon diri. Yan? Yes. Ang polis, di pa siya pwede? Hindi kita. Oo, base kung pwede ta ipa-announce iyang ngalan sa victim, okay na guro ni? Hindi, pagid siya maghatag. Ayaw na po ng pamilya? Ang pamilya hindi pa man Dahil pa nakabot ang kuangkid, ang yasin nga sawa, way pa da, ang bata na I karon? think ari na, nakaabot diri. Ang yasin nga asawa, ang yasin nga nga himata, no? Yasin nga hapon atong ang trabahante, action dyan interview mo bla, ara pa da, skilid mo? Ara sa nagtupad siya. Mangkutaw sabi kang kompleto ang ngalan sa victim, basi pwede yan, basi pwede niya siya magkakuan? Nagtupad sa action mo, yung patawag sa sang ano eh. Patawag siya, okay. Sang pamilya. Sige, basi... Ara sila sa may sulod, no? Sa may police line. Try na po. Sa liwat mga kaksyon sa ating mga late tuner, sa mga Facebook live viewers, actually kayo nakita sa area, nag-abot sa may kantanan sa ka-shooting incident na nagbunta rin mismo sa area sa Proc Valero, sa Kopsang barangay Maaw, Surad man siyang bago mga kaksyon. Kung sa rin sa Drika Quarry Operator, ang ginlithang, so wala pa matuwod na suspect o kung suspect sa mga kaksyon, so hindi mga hapon mga pasado na first image, ang takna aksyon na amay, sa pumatag palamati. Kung makita natin rin sa lugar mismo, ining sa lakyan, sa Gapon, naripaskilid, ang yung direksyon aksyon na makatubig sa madarang abangga, mining sa mga area. Nagaduwagin isang puti, isa ni sa Nissan nga Navara Frontier, no? Nga nagaduwag sa ako puti sa kana plate number FGW 297 action mar. Diri man sa area, ang kay Tumo nga nakaabot na rin katapos sa Sinagakan Operative. Ang half lane lang sa Gapon ang iladari ginapagyan para hindi pala ma-disrupt ang traffic situation diri kag magtugas ang mabugat sa trapiko. Hindi ka maidari nila action mar no, nga ang tuwa lamang sa dalan ang butangan sa police line. No, agong islang diri nila ang police line nga signal diri sa may area mismo. O na rin nakabutang. Ason dyan, balikan na lang kada siguro, base kung maka-interview na to sa investigator sa PNP, kag base kung maka-hambal naman, makapagawa naman sa statement ang family sa victim, ason na dyan, balikan na kada tuloy. Yes, action mo, alat rin ito ng investigation na ganyan palayag ang katapos ng kapilisan. Sige po, live report gikan diri sa area sa Proc Valero, Barangay Maaw, Surad sang bago ang tagdibot sa Bacolod Action, John Diaz, sunod sa Aksyon, sunod kabay Action Radio. Aksyon Radio, exclusive. Naga-report live action na John Diaz sa area. Ang pila ka miyembro sa pamilya sa ning biktima ara na sa lugar based sa spot report. Sa ato sa ring PNP 3:40 PM natabo ining shooting incident sa Proc Valero, Barangay Maaw, Bago City. Ang victim 49 anyos sa edad, quarry operator, negosyante, residente sa Surad sa Bacolod. Nagdulong sang siguro ti krudo kon gasolina dito sa area sang ginakwari niya. Manog puli na kutan siya sa ding puloy-an diri sa Bacolod City sang siya ang tinero. No, dira sa lugar. Alas 5:58 so Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ang pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement Evergreen Herbal Capsule nagabulig limpyo nagapabakod ka nagabalanse sa mga sistema. Hey.
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon.
Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Radio Philippines Standard Time, 6:05. Ini nga oras ginadulong sa aton sa ang dugang detalye sa siring quarry operator nga tinero patay dira sa area sang Porok Valero sa cruising Mining. Barangay Maaw, Surat Sambago sa mga lamang nga hapon. Karon tutok ha. Ako may mga bagong kung may ara sang update. Isunod na ni Aksyon na John Diaz ato sa nga patrol sa Aksyon na Balita Evening Edition kung kinahanglanon. Kagkaroon sa Aksyon Farming Line, aras 7 to aras 9 sang gabi. Vitamin D3, stay healthy, live better paagi sa reports after operation. Magabalik na naman buwas. Magasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar, kag Aksyon ang Defensor. Ako naman, Aksyon na Marlon Genovea. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon